Kisiala ni siya kami paribang mo. Pariban ni dalangon at kaabang udam. Maka bedami hamu, udah punya hami bohi mu baga ibu di jolo. Apa yang ni pudi ka berwa. Moro di hami lain baga tu jolo pasigo. Ulos akar sudah saat dari hula-hula urang lupa ulo yak tas pasigo. Jadi hubuak kami nak kiso saoti. Soon marok-marok sina botor nami. Odo pena boy terpapunghami. Di boru di bere do siap kami pariban. Agia masukkan hatanya tua-tua asa ditutung gulamo di batu geyang-geyang horos mahamot tong yara penami na mancano horos mahami abang muda-muda na pangalaya matutu asa saat masulu saat matilog huportian kumasahat tayo matong silupar na ibang tuhamuna leleng mahitang pangulo dahon at tong ma inongan ito matutu. Sami tujoloni bagas tamarapang na marjual si gonggong nasa isinong hubuak kami donakin harwe bir sika ni eme tulu asa mahite-hite hupato pahami di bagas at tikyon molo pe o tindak sadia kamamboru manang kabere nami disahat ni harwe bir na hupato hasami dang nama kulit kami ruhut ni marilebere alai sian don ilas kirohanami kupatu pahami di bagas saktikyon lima jalanas marohamu didoha kali si tua-tua pirdo harato pining tong dido harato tobu pirma to dini hawa kapaho punani dileo tuhan si gajang di umur soak sewani mado akadalan ni mulu matutu gabe majalah horas sewani ma dihamuna akapaho punani
Nakin na barjolo sahat marjolo bagas diha sormat ni ima ibere namion molo ibere namion tulang anak ini ngamarga siwa juta molo tulang ni inom ni bere namion harga ada nak ini Sinora. Ino doa artinya molo tulang ni amat marga siwa juta nunga harga baik kamu molo tu tulang ni inata baru si marmata hami may dengga baik kamu dah mangga Wala po. jadi iban napala ni rikotan atik do tulang na roboton tali-tali sangali masuhon ang dokonon do betu awiyaw po alahita na marhamarandi alamar hiti honi di magasak tikyon sumaboras na sinulu marlaot do botana hamua kapaparan ni ibebere nami unang dilupa di tona suak samani manang doho di koda Matutu. si Pak Imot siang hamil kumuna tuhamuna akapaparan na molo dapo sumunod dia kau laun hasarunat weon saya dong gotona tugeleng Wala po. imamahite tona ibebere namyon idok molo matua auso gotama ikopeno mulo inganakku di hari arana bulu niyo alay dang masyat tu sanibana kohado tona ni bapo kotu dami hamudamangdang remet bulung ijior remeta bulung ibane-bane dengan niro ni tigor dumenggan do niro inamardani Matutu. lumogi mani memereku siap kangen do pay dua si pay dulu takas taboto molo sorang poso-poso manadang dadan se ina do manggota pusok ni dadan semoni mari hamuna kau punami pananiaran ya kau punami lumogi ma ina olo na sirang na masapusok holat alanya kahatan ina gajang may dala na bidang anggonin na rohanami alay pasu-pasu na ima namatay arga andia matunjulan dari o Matutu. dileo tuhata mari hamu si toro ni pinopa dileo si gajang nyumur doho bidang dalam ni akapasamotan Matutu. hubungan kami ulo si toro rabu pitu do bilang-bilang akapapuasian na boy hupasahatan sada matu anak siap kangan sada tu anak nomor 2 sada tu anak nomor 3 sada mai tuwuru opa do terbilang nomor 2 tubuh alay si buwan gori ibebere nami sada matusi parsagoma matu ko para ni anak parsagoma tu ko para ni boru ngaba kamang boru ngapas ngamagarita Dari po. pada nami Baik Medina sonang di lambung Yesus Matayar gamay magkorhon ala tiap kapasunauli na dengan asa didok hatani na tua-tua tinapal maja bulan nidadang may gabe samara pasu-pasu ni hami akau pumo mar sudut-sudut tamo dauma saya masuk ada marah Matutu. marura baringi martata jabi-jabi mamasu-masu hami akau pumo saya pasaut temade batamula jadi Matutu. sahat solu satu botean etigaras sahat ada akan nauli na dengan hupatu pahami saur mahamu tuhaga beon saur madoho tu parhorasan Matutu. ima tagame siap kami
tulang mangihut manang tulang ng narugot marga sinura. Mau lihat eh? So ang samonima nang dihamuna o namin marga sinurat. Isa luhut na mga mga karobongan namin. Ang karobongan muna. Marhite basa-basa paso-paso na pinasa muna marulog ng kami. Dito kata na dua-dua. Dan sudah puluh sosako jadi valia. Dan sudah ada ketuhumu pas lalu nang pesimenong sosadia. Marhite wani dihamuna hula-hula namin nang tulang na ron namin o namin marga sinurat. Naing Roma halim marsoba berupan nilagyan. Asa ulun mahamu berganti sobahaman non mahite nguning-nguningan do jabat esipasa. So ni mabogo na dumolo di hamuna hula-hula kami si marmata nang samoni tulang mangi mana tulang ide nang marga. Hawa
Kesehatan kesehatan Pak. Jadi ada semangat. Rameda raganang guru. Gabi apa? Boko dari bay mau jujo si lusa. Enu ngasata minuang dito ngayo dulu berni nomor nomor 2 gongo pagisino. Hemat itu. Isalani dulu kumahami bila nga dia rumong nga. Bola lima. Otole bulu keluar dari sini. Bona ulang nga. Kamu lo takas di orang ini. Kami lo diso ulo si emi nama dulu. Sengki menudu penggalian menudu perolasan dia muna di bulan Mario. Hemat itu. Dia muna Bornani takang dulu berkami muang diso. Lima dinang sahur berdua lekon. 5 opicin di dolio. Dari silonoku di hamuna kabereku. Melihat situ doro nonoku ala berengo dia amu suwe bereku diso. Hemat itu. Nau sada mu jujule na selilingo ulau madok jujule nero di budi nanggo lekko dan sada na mahamuna asa dabot penggalia perhorasan bosoni nang hamorao di sijalomuna di budian ni lekko Hemat itu. asa ro nai masoni ni dua-dua asa nau 10 pitu maina di bali 10-an. Sudah ada nauli ada naringan nau pasat kami tuamu me martuan jauh. Hemat itu. Sama solu satu hotel. Pasat kami ada nauli ada naringan. Sama ada penggabian satu perhorasa. Hemat itu. Tuamu me nauli. Ni pasar pasu-pasu Tuhan Sultan bahan abang di dalam Yesus lagi dari tanah Yesus tanah berhutang kami holok di mana di pasar kamu lalu
Ina kering dok kau. Naposo Bapak Martino doon. Naposo Bapak Martino. Tong malima. Kamu mga turun. Gabi, idia namang papardede. Odo? Oke. Perpunguan matu anak, perpunguan tu baru sada manatu hamudus marohamuna, sada matu ibotota. 4. Sada manatu ibana. 5. Hula-hula naposo Bapak Martino doon. Oke. Holo. Ismagim saya. Lau, borak mami tong. Mau pasatun, pasu-pasu, tuan asu tong. Sapung mamang sirak kering. Totong na dilihat tuwa di hita marhay pasok kita boy hita marpuo di baga sa tikyon mga dobi imabakin niya mong boro nami Gabi sa po. kami o pumuna manurong ima parbonan arong ro among boro dibuak kami ng kaningan songon na maluto manang boras na siribur-ribur ima na binuan niya kaupumon jadi soal tahunan namin may songon na rin na matua si titik may na sa pagulang-ulang pangarauna o di susah dia pean mo na pirma ng emen na maluto na pinasahan niya kapung mo matalibata man naman ko hipasu-pasura jadi akong baru siyan kami manurong parbonahan sa kamu tapunani arong na dibuak kami perhitian niya paso-paso tuwa kamang baru namin dia perjalanan namin ang baru soron sada may Toluan ang sadapur. Toluan ang sadapur. Risma sadabi. Tolu. Opat. Opat. Tu pahupusanana do sa boru persanggolan mamay. 5. Baru tu namar hamarangi imang gini ang boru namin. Baru tu iboto na masada. Itu. Di soni namang boru na boy tapatu pahami asakan pas-pasu tuhamuna. Karena nasong dia pa iya mong baruan noon para nabudari do pe dito na kadang tulang moni. Gabi. Kapag na tipis. Gabi. Las maruha mo na naman jakon. Gabi po gabi. Gabi. Nung gabi sa ko, kapong. Jadi sa ko lima. Buwag po kami makahata na uli hata na rin na pinasahak muna sa portutu. Tua diagara na ape isi majuzuk ini kapahuk pumuron terluman dia bawa nasuhuk marka tapunan. Asa bago na marhala to na diagata di lebihan oras sa minaman calo
bersikap madi hamuna sa luhu na tulang nami do opong nami nama kadan nang rumah hami akan na pinoparmonon marsopa tuwa do pagmuma tegamba dia kapar jog-jog muna nagabi akamang guru nagabi dal horas sani Jadi kado di sepamu seluruh raja di ulah muna. Tukul nama songon itu nanti tuan bangun di nomor harto yang gada nomor mian. Orang sami raja di ulah nama cara. Tu kabina dia bu dengan yang punai mengalir. tutu Kenapa mah? udah timat Manik si Tijak si Regar Bagariam sali masuk Mahamur Raja nami Dito po paran ni Manurong na kanina de. napatut dijolo Nabar jolo Manik Dugi si Tijak Dugi si Regar Dugi Bagariam Langsung.
kedapunan. Tuna. Mau lihat man itu hatta, mau lihat man ang bihita sa luhut na. Gabi matulang gabi. Biari na uli ni bulan na ng ganon. Dinoksor matua amang baru nami, upo haluan na doli. Narisak titong kal 10 halu. Saka magkokom muna to hami. Hula-hula muna na poso pagkamanit. Nas diari sedariong magipatupahan muna. Hula-usor matua. Roma hami hula-hula muna manggohi kokodok jojo muna. Akamang baru. Dibuat kami do sikanya menamarlu do poraspir. Terapok mal sokon derek tua-tua. Asal besita badua matop perlingkungan di Simorok. Debatado nomor 2 Luhut kita asal Luhut na di Parorot. Matutu. Mata di poraspir mang baru pirma poki bahul matop pasalongan. Pirma to di mona sa Luhuna. Pargel lemon namin luju-luju man ang kapangomon. Matutu. Asa si Titi masih gopa golang-golang mapangarahuna. Otik susadia si Prito di no pasatam yang kamang baru. Ditambah itu hatta madiha muna sikak ni akapaso-paso na. Matutu. Amang baru di buat kami no perhatian di paso-paso namin. Tuhan muna salut na keluarga besar markadapunan. Sepakat dohi tanah tuari mang baru raja. Sian kami hula-hula na poso margamani. 5 manalaw pasahaton namin. Gabi tulang. Tapos ako naman perdalan tatay kay mang baru. Gabi. Martang-itang niya mahita. Allah. Tolo anak niya mang baru namin yun sa dabi manasida. Gabi. Sada boru Sada matuna sida Gabi. Opat Pasangko mama tupahok po sa luhut natin. Gabi. Anak boru Gabi. So ni mamang boru na buhay tarpatu mahami. Gabi horas ma Pita-pita namin matungod to na mata na martua ni bata. Agiat si Taurok Pinopar aka iyan akon namin o tuwa ka na magiging ito dyan sigat sa mubur. Asaw pa sa hatami perhitin ni paso-paso namin. Huli anak akon namin man nanek si tortoran namin. Di eksibong pulong ba? Bagaimana sila teman-teman?
Songon ni marot na mga liuli ka rejo. Di ba tulo tuhat na matuha mo na. Aka pancapalam na lomak. Asa martaba gogo na martaba rasroha mo na. Nalaho manguduti ngulung-nguli si siya pare. Aka mang baru. Dota mo iboto. Dota mo hela. Dono nami masong norik na tua-tua. Asa tuwa la mahoy nak tubo si koro di atas ni purba tua. Tuwa na anak mo ito tuwa boru nang mo metong sa hatun na sa orma tua. Sa masolu sa matok tuwa tinting rasa madiwa kolena. Nung abasa kami perhatian na paso-paso tuhan mo na sa luna. Sa hati na sa luna ito pagkamihan. Sa hati na ito parhoratan. Sino buti ba siya hula-hula parang manik. Unutin mamang baro. Gabi tulang ano. Mauliate berjolo taro tomat dengan basay. Matutu. Ana tetong dohita di ramoti. Marhay pasok kita di baga sa tikyon. Ima tutu. Inong perjolo di alak tuhata. Sadang barunami sa tonga-tonga ni bagas muna. Matutu. Agya matutu. Totong may amang barunami on dia tuhat tadi siya muna. Matutu. Amang baru. Gabi tulang gabi. Bisok raw kami hula-hula na poso marga si Tijak. Dakaning nung mahubog kami mang baru harboy pir do oras sa piriton. Agya matutu. Songon na ni na dua-dua. Asa pirma tok di bawal matasalongan. Pirma tok di mo namang baru luzu-luzu man ang pangabawan. Matutu. Asa si Titi masopa kulang-kulang pangarahuna. O ti isa sa dia. Naboy tarbon namin ang kaning songon oras si pirito di amat tadi bata namang gohi paso-paso na. Matutu. Amang baru. Gabi tulang gabi. Bison adong dahuwag kami. Ulos si Gajang Rato. Gudang na 5 lepan. Sa damon tu lain nami do iboto nami. Gabi. Sa damang muse tu ang gini hela nami. 2. Katulo lang ko na marangki kan Prisma sa dabi. Gabi. Sa damang muse tu boru iboto ni lain nami. 4. Sa perpungo mamuse tu pahop sa luhuk. 5. 5 mamang baru ni. Gabi tulang gabi. Jadi asa tabagi ma alam yang pasaha ulo sa mahami tu pinopar ni nang baru namion asa beda nong ma musik na obar tu si baik
Karondo kami disunak ka naman hamaranggi. Pasa ulo solong mahal yung moro. Dan nama ngajar itulah molo tung adong penno pasaton yo pung na to pa ko na buhay hera. Olo. Ah, Anong may? dito. Olo. Okay. Jolot. Salamat.
Bila hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku salah, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Setia-setialah, setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanmu? Itu kasih setialah, setia-setialah, setia sampai mati. Berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati, seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu? Itu kasih berdoa, berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati. Sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak-anak, aku disayang Tuhan. Sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak-anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, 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 puji Tuhan. Sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak-anak, aku disayang Tuhan. Sayang, disayang.